khata kainwi kolom tinta simi phano chwng bono kwlangwi thangkha do nana. Hwnkhe lachak bai di. Khajani takhuk tai bukhuk song, chwng phai sok phaikha tini chini mwnai Bisnath ni nukhungo, chwng thangnai sal kisa swkang norok video nukkhna, je bono khwnai rok rarwi rohor laimani. Thik tini obo khe no chwng bini nukhungo phai sok phaikha, lukurok kisa misa chuba laimani chwng tini manwi rok riri phaikha abo baino. Hwnkhe yang chini mwnai Bisnath Debbarma ni jeto o kamchwlwi rok chumui tongmani norok nukkhna. Tei yango jeto bini school ni dress pant abo bo norok nukkhna. Chwng saliya obo yang tola o chini mwnai Bisnath ni je kahini rok no chwng bini nana Thagosoni khuk tei chwng khna laino. Hwnkhe do Thagor swkang sanai nana sagari do bini bagwi. O, tai tamo sana thajung bo sana paikha ba. Hwnkhe tabuk norok lukurok jisani bono khairogwi ba wansugwi bono kangsa kungsu rijak khe ba chini Bisnath manjak kha. Acha. Ya khe ba manjaliya. Acha Thago, je bono tabuk je o school dress pant rok, butam rok kwrwi, rang puisa rok kwrwi ni bagwi da norok bono? Rang puisa kwrwi manya ri manya. Hwnkhe bo khe bole bini school dress kaham kaham da, ang school dress hamya, tamni khainani se bukai nang rung phano, jaga rang puisa kwrwi pai ri manya. Hwnkhe je mo bono kosom kosom jaga di. Hakhe bujuk bujuk mani school ma rok. Acha, o kiching miching khe kanwi school ma thang ta na? Hakhe ma thango. Rang kwrwi ba pai ri manya ta? Pai ri manya. Hakhe ma thango. Hwnkhe je bini chwng khnakha bini khuktwi aphuru bini ma pha hwnjaknai rok chwrai phuru yakarwi kwlang thang hwnmani abo khe bwswk jora twi korok. Abo to soino bo ni boyas 3 bosor, bo 3.5 bosor buma pha rok khini kwlang kha abo pha buma ta. Hwnkhe bupha khe mane 1 bosor tei eko. Takla o sabor bupha khini kwlang. Bahai khe rok thwi thang. Aphuru bo bupha bo suwa thwi. Hwnkhe suwa thwimani ka bo to injection ni jama tar jakha, komse jakha, jakha bo chwng sai manya, tam khe bo thwgru, tai injection khonwi sai mani kha, bini bising o. Je tabuk norok no bono pusi tongkha ta na? Borok pusi tongo. Ai chwngno pusi tongo. Hwnkhe bo chwrai pho to bupha da buma da bo to siniya bwle. Hwnkhe chwng thaga ama babu hinwi kha bo chwng sai manya. Hwnkhe tar khe chwngni nana thago se. Chwngno nwng ama bo ta hindi. Hwnkhe ta khe nang thago se, tei nang thago ni. Hwnkhe chwrai phuru rogo khe ama babu hinwi nugo ta na? Hwnkhe bimai tongo, bini masa. Hwnkhe bimai no ama ama hinwi tongo. Acha, Thago, ang oro kisa kok sasiwano. Je o je bini buma bupha yakarmani yagulo norok bono aswk jora tei tabuk sikla sogri tonkha, Biswanath no. Hwnkhe tabuk je tabuk to teibo bwskangni salo nini bo nukhung tongo. Bobo ulo songsar khana nangano. Norok se tabuk tangwi bo maya, twilai bo maya. Omo hai jorao aswk dukhu kosto khe bono pusilai tongna. Hwnkhe chwng phunukna muchungya phano chwng ma phunukha, tamni hwnkhe tabuk o je Biswanath no tongmungno lukurok hamjagwi kaisa swk ashram rogo ba kaisa swk nukhung rogo twlangwi thangkha khe norok aphuru rogo bono rohorna da muchung? Ashram o to kaisa salaijak tongo. Mandai Chanasur ashram po. Hwnkhe aro rohorna jani kaisa ano borok swngphaima tongo. Hwnkhe aro buma bupha kwrwi hwnkhe free bebak mannai. Kamung chumung, juta moja, nini boi khata kolom chanani bebak free mannai. Hwnkhe thago bo a boran thago nungo. Chini parani no. Hwnkhe a bwrwini para khe Mandai o. Hwnkhe swngwi na sani sapui ni hwnkhe ang saka. Hwnkhe ani bwsa masa rohornai hinwi sa hwnkhe bo to oro para se borok. Hwnkhe tongmani thansa chalma thansa. Hwnkhe nini bwsa jodi hwnkhe rohorano. Kaham jodi se manthai da. Hai hinwi sala sala bo bai. Acha. Ashram o. Hwnkhe tabuk bono ashram o tongmung se borok hok hwnkhe bono bo rohornai ta nam haya na. Hwnkhe tabuk nana do kisa sagari yang phaidi bwskango. Jeta nwng tabuk suk Biswanath no aswk sal bahai rogo norok pusi roti phaikha? Hwnkhe obo haikhe no kok somno ko. Tei ma phaikha ta. Buma thwipri o bo ekdom khasiya. Buma nwng rok rwngna sum sani abo. Aske obo soro haikhe thwikha ta. Buma thwimani oko des tongma kho. Koi bosor wngkha na buma thwimani? 6-7 bosor wngkha na bwle. 9-10 wngkha na. Wngkha na. Bini umor le tabuk bwswk rok? Bini umor bo 10. 10. 10. Tabuk bo, nwng bo class pori tong? Class 3 o. Bo school o? Colony. Or jaga ni na? Hwnkhe nana tabuk chwng bono kwbang manya phano, chwng bono khata rok, kolom rok pai chwng je mansak chwng bono kwlangwi thangkha, tini kwlangnai. Hwnkhe ang tisanani mangpili tisanani koinai kisa yang phunukna bagwi, je borokni manwi rokno. Hwnkhe lukurok kwbangma. Khairok, khairogwi kwlwng kha, kwlwng kha. Norok khairok ya, khairok, khairok ya. Chwng naigena, bini bagwi chwng pen rok simi phano subruwi bono sut rok simi subruwi phano da chwng bono rwi mano. Tomungno lukurok norok bono chubana muchung kha hwnkhe chubai mano, mwnai Biswanath Debbarma no belai kwrwi nukhungni bwsa, buma bupha bo kwrwi chwng jotono sai mano ma pha tongphuru rogo phano se chwng jephuru chukya wngphuru khe chwng bwswk dukhu kosto. Tabuk omo hai jora se bini khe ma pha kwrwi. Bwswk kosto wngkha na norok uansugwi naidi. Bobo tini salsa bui hai kamchwlwi kaham chumna muchungo, bui hai juta kaham kana muchungo. Norok thangnai sal kisa swkang nukha na je bini khwnai aswk kolok kolok. Chwng bono khwnai borok bazar o rarwi kwlang laimani, lukurok kwbangmano comment rok khailaikha bini nukhungo thangwi phunukdi rok hwnwi. Thik chwng tini omo kheno chwng kwbang manya phano khata kainwi kolom tinta simi phano chwng bono kwlangwi thangkha do nana. Hwnkhe he lachak laidi. Hwnkhe chwng bwskang salo tongmungno bini bagwi lukurok kwbang chubaima rok tongkha hwnkhe chwng bini bagwi pen kangsa wngya khe ba kamchwlwi kangsa rok phano chwng bono phai pai rw phai wano. Hwnkhe tinini koktwma aswk jorani wng sinai jotono no khulum paikha.